Kre atum ke latum sining dun longle, latum aphan sining ding ave. Mo aphi latum kesung asi phosi, mo aphi che. Pastor, 850 dun along, kejutsi along, angdengso along, throk along ase the pen poritha. Lapen itum alangli poridet pen phe ako batai si ke itum alangli phi pudun nang. Pini itum aphan Arnam ekipiji ahirjume ladak si theklongpo. Angdengso 6. Kereng-et kepinchong amar an, Hemphu aphan ronon, Hemphu aphan ronon. Itum kadokave thurpet sinang. Lapen alangli phiphi along itum ning aklong pen pudun sinang. Kereng-et kepinchong amar an. Kereng-et kepinchong amar an. Hemphu aphan. Hemphu aphan. Ronon. Ronon. Hemphu aphan. Hemphu aphan. Ronon. Ronon. Nangtum pilo chinidam ke. Kereng-et api atum ansi, kereng-et amar ansi Hemphu aphan ro. Lapusi itum Hemphu aphan kero pen ke tingni det titi. Arnam atum kipi nangkero nangji aphan ekeng do, itum ari do, angho do, amek do, ano do, ajakong do. Kereng-et atum, kithitang atum kali. Lapusi neli eri kachardep, eri avi chonthor an tame chardep nangkok. Pi apot Hemphu aning hang lahelo. Bai lun along ke pulo ari kachardep pen pu. Lasi hapu itum ri chardep siletpik, lun lun ahut ta. Dei, non ason revival alun kelun mo pulo. Dei, laso along ke mo itum ingsamri. Bonta ri chardep pen lo pulote Arnam aning hanglo, pi apot Arnam aning dok pusi. Pi apot God has given our hand. Lapusi minute si praise the Lord pu kepu pen, itum ri chardep sinang. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ajur pitha ri chardep ta. Iriso ang nei. Praise the Lord, praise the Lord. Chorolo. Eri er hang nei. Dei, pi apot Arnam aning hang, itum ari chardep pen ta keroji aphan. Monit atum pulo neke thang thekthe o, neke thang ta pu thekthe ko. Praise the Lord chini un de neke ningli sa thekthe pu, seta nangri ke dokok ke. Lasi eri pensi Arnam aphan ro nangji tha. Lasi eri pen ta, chardep pen ta, Arnam aphan ro nangji. Ase bihek kali, pathe-o nangji. Lake eri ekdom abijang thor ta thangthe. Pi apot Arnam aphan kero, Arnam aning kehang lahenlo. Pini Arnam aphan itum kero nangji ke, alangli akangjinso, alangli akanghon dover apot. Jongsi alangli kanghon avedet asonte, pini itum ke thangnat ta klem thekthedetji. Lasi pini ke neli nangtum aphan kachethan rapji ke itum ningkan esek kethik thang ajaimek athepi. Labangso alamsi itum than nangji. Ladak pulo thurnon, turnon pu. Pini Christian atum ke athepi pidetlo, bonta nangli pen neli kosonsi keklemlo ma labang ke, lapen keklemji ma ke, itum chininedet. Lasi pini neli nangtum pen kethan rapji alam abang ke, jasemet ke kathe-ang. Kathe-ang alamsi itum kethanpon nangji. Lasi kathe-ang alam si chinilo tangte, nangli lapen neli akathe-ang patur thekpo. Kali pulote itum patur thekthe. Kathe-ang alam chinivek nangji. Yepo Bible along pulo nangtum along kathe-ang vangtanglo. Lake itum athepi alongsi dolo. Bonta kathe-ang komatlo labangso alam chini. Lapen labangso kathe-ang komat alongsi ketursi ho dak damji ma lata itum chini nangji. Chethan phroi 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 nangji. Atheke labangso alam pen an itum chethanlo. Lapen pini nangtum kache nangkapachematha thuvoiji aphansi neli puthulo laso thepi angbong angbong pen. Atheke Arkoi, Thangthang, There, Jangmi, Aru, Vosik, Jakhong. Dei non Jakhong pulo bo. Oh, Paipai lo dei anke. Chiklo jon nerkep damlo. Nangke non chiklo an dolang. La mathatha. Itum athepi ke lasi ke ningkan kangthim abang kethik. Lasi labangso athepi alam pen apot le itum langdam lonang. Kathe-ang ke nahok pen le kevang kali. Arnam pensi kevang. Pi apot ma Arnam methang masi kathe-ang. Tangte, ladak halaso along pisi pulo, kecheng aningpi 1 angningso 3 along, kathe-ang padonang. Kecheng aningpi 1 angningso 3 along, Arnam pisi pulo. Kathe-ang padonang. Choilo Arnam pu kathe-ang padonang pu. Pi apot ma Arnam methang ke the-angdang apot. Alangli angho pen kebar alam the-angdang apot. Lapen dak halaso along pulo the-angdanglo. Amen. Hemphu aphan ro sinang. Pi apot ma the-angdanglo. Arnam pulo pathe-ang nang. Pi apot Arnam methang the-angdang. Athe nangtum kapaklang along lang amon. Alangli adak atur pen plengset. Ako abang along lang amon. Girja hem along, Karnam thepi along, alang adak atur plengset. Pi apot adak atur me kathe-ang. Akathe-ang pensi plengset. Arnam ke kangting kali. Arnam ke methang masi kathe-ang apotsi alangli kipuji ajakong do, pathe-ang nang pu. Nangli jongsi Jisu Khristo aphan kelongtang abanglo pulo tangte, Arnam aphan kachinitang abanglo pulo tangte, nangli kipuji ajakong do, Jisu Khristo ke ne am, ne Hemphu, ne kapejok abang, alangli halo aphan kepeme abang, nephan sining keponji abang, kipuji ajakong do. Arnam methang the-angdang apotsi, alangli pathe-ang nang kipuji ajakong do. Pini penang Christian atum ke Christian pu kachipuji ajakong ave. Kathe-ang asomar kachipuji ajakong ave. La itum theklong. Lasi ladak Arnam ke isi 17 along pulo, pirthe athak pathe-ang, kapathe-angji si. Alangli sining angsong tame archok he bilo, archok. Archok. Lasi itum langdam lote Jisu Khristo alangli nangtum ke kathe-ang pu kipu ahut, hadak kipudam ahut ke badu ta milur ke si hoton rum bibe. Bonta archok athaksi baji. That means, Arnam kekroi atum aphan anke, Arnam kethe-ang, labangso kethe-ang ke archok athaksi baji. Lasi non tame sining angsong kedo chiklo longso chiklo longpi, arni anta akathe-ang hadak masi nangtur. Lake Arnam akathe-ang pusi Arnam ningjelo. Pi apot arni ta Arnam si pinchonglo. Chiklo ta arni pinchonglo. Lasi labangso ateng pensi ladak ke pilo, kapathe-angji si. Kapathe-angji si archok kebi. And then hala Jisu henlo kathe-ang pu abostu. Jisu henlo kathe-ang pu archok ke nangli lapen neli henlo. Ako kebar angdengpi 10 along itum theklong. Israel aso atum kedo adim ke the-angdang. Bonta Egypt atum kedo adim ke ingtingkuk si halatum dam thekthe do thekthe si hem lo duklip. Arnam do ma hadak ke kathe-ang do binong lo. Lasi ladak damlo Egypt atum ke ingtingkuk. Halatum dam thekthe. Hem lo si duklip. Bonta Israel, Arnam aphan kekroi atum, Arnam kamatha akhei atum along ke the-angdang. Ako Arnam kapathe-ang-e adim do. Tarlo arlo ke ingtingkuk pusi Bible along pu. Tarlo arlo ke ingtingkuk. Tarlo arlo pensi longle vangsi Arnam pirthe kepinchong, longle kepinchong, pirthe ke longle kepinchong. Arlo pen nangkebarlo si pirthe athak kathe-ang kevang. Lata nangtum pathadam pamete Arnam kathe-ang lo. Dak Bible along pulo, Job 36:3 along itum dak theklonglo, tarlo arlo ke ingtingkukver. Bonta tarlo arlo pen nangkebar ahormu ke lake the-angdang. Arnam kepinchong, pirthe athak pathe-angdang. Pi apot ma Arnam methangsi kathe-angdang. Laso alam itum aphan thanlo. Lasi kathe-ang ke Arnam lo. Arnam. Arnam ke the-angdang. Kathe-ang le Arnam kali. Arnam si kathe-ang. Lasi alangli la kadokave ajakong dokok. Pathe-ang nang pu adim ta the-ang dang ke lahenlo. Pini nangli pen neliphan tame kapathe-ang dangji aphansi nangphadet tanglo. Amen? Amen. Nangliphan lapen neliphan nangphadet tanglo. Pi apot kathe-ang along kevangji aphan le phadet tanglo. Lasi karjong a-ot pen akathe-ang alam itum si chinilo. Karjong a-ot akathe-ang. Itum dak athepi kebikoklo, thurnon, turnon pu. Arnam kathe-ang konat pensi turpo. Labangso alam ta itum si chini. Ake-ongpi Christian atum chinine. Si chinine lang. Lapusi labangso atur ke konatsi ketur, konat pensi nangketur nangji ma, si chinidamde lang. Arnam kathe-anglo, bonta labangso kathe-ang ke konat pensi kapatur nangji ma, kapathe-ang nangji ma. Labangso abang chinilang. Bonta labangso athepi pen langdam te chordaksi dolo. Klardak pen thanlo thurnon pusi pu. Turnon pusi. Lasi ladak itum the pudam te karjong athe-ang ke kekroi atum along pensi turji. Amen. Karjong akathe-ang ke kekroi atum pensi turji. Neli aphrang thanlo. Keturji. Reflection. Nangli alongsi Arnam kathe-ang vangji, nangli along pensi labangso kathe-ang ke anut kaprek along turji. Chiklo amethang atur ave, bonta arni atur, chiklo along tursi, chiklo ke itum aphan pathe-anglo. Thik lason athaksi, Arnam ke kathe-anglo, labangso kathe-ang ke nangli alongsi kathe-ang vangji, nangli along pensi turji. La chechini nangpo. Bonta Christian atum labangso alam chechinisi, nonpu ta talo aling kedo ason ingtingkok. Talo along kethe-ang dangde pusi Job along kepu ason athaksi, ilitum tur thekthedet ingtingkok. Talo alo pen nangbarbe tik ke kathe-ang longle. Pap atalo pusi neli pupo. Ladak langdam o-edetji, bonta Kangsai angdengpi 5, angdengso 31 along prapjingjing pen nangporhidunlote choi, athe apor lem o-edet ta choi. Ini puji than buphuji aphan. Just encourage. Itum methang methang aning cheparungji aphan. Je Arnam nangliphan kathe-ang kapaturji aphansi nangvaitang. Nangli ke lujilo. Luji. Kangsai 5:31. Ephesus angdengpi 5:8 along langtha secretary. 31. Nanghotur an lason thot le pathinang, O Hemphu. Bonta nangjirpo atum arni kevang atur ason paturbom nang. Lapen det angbong ningkan 40 ning kangsam pen dolong. Amen. Paturbom arni ason, dei? Arni ason. Okay. Ephesus 5:8. Ahut isi ke nangtum kangting angbongsi dolo. Bonta nonke nangtum Hemphu pen chelang pensi kethe-ang angbong dolo. Lasi nangtum kathe-ang asomar sonthot le kengkam chejor ra dothak non. Amen. Arnam aphan Richard F. Senang. Because he has chosen you. Pi apot ma nangphan ingvaidet tanglo. Halabangso kathe-ang keturji aphansi nangvaidet tanglo. Pi apot ma Arnam ke kathe-ang. Dak Ephesus along lapen Kangsai along ta thandaklo. Hotur atum angbong keturbom nangji atumlo. Pi apot, God is a sun. Arnam ke arni asonsi nangturlo. Chiklo ke halabangso atursi itum aphan ipilo. Arnam kethe-ang nanglong nangturlo. Pi apot nangphan ingvai tanglo. Nangli along pensi labangso kethe-ang tur nangji. Lasi kekroi atum pensi kethe-ang ke tur nangji. Anu kaprek kali, kekroi atum. Lasi Israel atum ta halatum kopiloma the-angdanglo. Hotur atum angno tame akethe-angdanglo. Halatum phere hurlo Israel atum aphan. Lake hastro ta itum aphan thandaklo. Hotur atum ke ingsamri, ingtingkup. Bonta alangphan kekroi atum ke the-angdang. Hemphu aphan ro si nangbatai si, nangli lapen neli ke the-angdang along apot. Pi apot ma pulo tangte, dolang Bible apot nangpi ke seta pathihek pen. Hini abang ke Khristo si pirthe kethe-ang. Hallelujah. Khristo lo pirthe kethe-ang. Hallelujah. Amen. Ari jarap sena. Pi apot ma pulote itum Khristo aphan kekroi apotsi, kethe-ang aphan kekroi apotsi, pini ke nangtum thurnon lapen nangtum paturnon, pathe-angnon pusi la itum aphan hukum pidet tanglo. Khristo si pirthe kethe-anglo. Isaiah along langthu nang ke. Isaiah 92 along, laso alam, alang, alam langdam sena. Isaiah angdengpi 92 prap jingjing pen. Na, sikit, ya. Hethum nangkethe-ang theklonglo. Oh. Latum isi aphi nadet si kedo. Bonta non ke latum aphuthak arni do. Amen. Amen. Aphrang ke itum ta abin alongsi kedo. Akethe-ang icharche. Itum aphusar Adam lapen Eve atum papremdet pen ke kangting atalo alongsi dosi ingtingkoklo. Ahut isi ke itum daksi kedolo. Bonta non ke kethe-ang vangtanglo, lapen turlo. Isi a-John angdengpi 2 angdengso 8 along poritha. Isi a-John angdengpi 2 angdengso 8 along. Kejo John, mane longlo ma, isi a-John angdengpi 2 angdengso 8. Te bonseta, lake Jisu Khristo akai angbong lapen nanglitum akai angbong ahok pen klanglo. Apotsi langdam lote la nanglitum aphan nangkekok ahukum ke hukum kimilo. Pima kangting avebomlo. Lapen kethe-ang non amat turbom bomtanglo. Amen. Amen. Nangli pen neli along akangting kedo. Halaso akangting ke dambomlo. Pi apot ma, Arnam kethe-ang nangli along vangbomlo. Lapen nangli kethe-ang longbomlo. Kethe-ang longbomlo. Ya, ahut isi ke itum aphan inghun nangbinlo. Arni lapen inghun nangbinlo, itum kethe-ang longledetlo. Arni inghun benlo, kethe-ang longledetlo. Ahut isi ke, pusi pu. Ephesus angdengpi 5:14 along poritha mo, Ephesus angdengpi 5:14 along. Itum aphan inghun nangbinlo. Ahoklo. 5:14. Lasi pulo, o me kejang abang, me krangnon, lapen kethe-ang atum angbong pen thurnon, lapen Khristo nangliphan tur-ang. Amen. Amen. Thurnon. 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 Athepi do, thurnon. Thurthe te ingting sangbompo. Cheterek re te ingting sangbompo. Nangchon phlutphle te ingting kukbompo. Monit chethe atum non ta sonlo. Ning kachirure atum an ke lake ning kangtang atum an ke non ta ingting sanglo. Ahok alamlo. Laso atum ke keme keheno thang chinilo. Klem aretpo. Dam aretpo. Matha aretpo. Pu aretpo. Ningje aretpo. Arni atur, itum aphan patur longle te, monit atum rengre. Non apirthe tame arni jongsi avedet pulote, monit atum akereng cheteroklo. akethe-ang ave te monit atum rengre. Kethe-ang dovek nangji. Kangting arlo oso thi abiyam kong-un. Rengji pu he, rengre. Ingting ver ke. Ya tu ne pe polo ingting sangji pu ingting te. Ipe polo ta the-ang dang. Pi apot. Kethe-ang asomar atum. Kai nahok kedo tame the-ang dang. Pi apot ma pulote, Jisu Khristo lo pirthe kethe-ang lo, lapusi Arnam ta kethe-ang lo. Arnam ta kethe-ang lo. Lun 71 along puri sinang. Lun 70 angdengso 1 along. 1 John 1:5 along ta itum langdam nang. Prabing jing pen. Lun 70 angdengso 1. Lun 71 angdengso. Longlo ma mane? Anpen 1 John angdengpi. Ne kethe-ang, lapen ne kejok, ne badu aphan ta pherere. Kadokave kesung pen Hemphu nerailo, ne kaita phererelo. Amen. Richard F. Senang. Nangli lapen neli ke akangjinso kelongtang atum lo. Thangta phere nangne. Kethe-ang along ke phere athai avedet. Bonta kangting alongsi kephere athai do. Neli 1979 aningkan. Neli dak hem pen damlo, Thiliyupuri ahut Dehradun. Neli dak pen train dunlo, train pen damsi neli New Delhi along change pen so train pen ako Dehradun kedam train dunlo. Haridwar pen Dehradun adak longle arlo kelut. Angkok do train he. Longle arlo lutpon chokji. Kom se kom ta minute 4, minute 5 bak an akelo. Train keprap la-an seta la-an nangkok. Laso angthor kelutpon ahut. Ingting thang, memen. Ingting sang aphi ke arloso kehang asi arjulonglo. Lapen labangso adim pen pardet pen aphi. Kethe-ang along chethan abang ke arloso along aser alek kevungpon amat achethok amek vung, laso kevung he amek dokok. Avi angse lo. Kethe kangting along keklem. Kangting along keklem. Bonta itum 71 along, lun 71 along. Itum aphan batai si itum pastor along pudun sinang aphi phi. Alangli pori poi itum aphi phi pudun sinang. Hemphu ke ne kethe-ang. Hemphu ke ne kethe-ang. Lapen ne kejok. Ne kejok. Ne badu aphan ta pherere. Ne badu aphan ta pherere. Kadokave akesung pen. Kadokave akesung pen. Hemphu nerailo. Hemphu nerailo. Ne kaita phererelo. Ne kaita phererelo. Alangli ne jakong. Alangli ne jakong. Lapen ne chethe. Ne chethe. Amen. Amen. Di. Hallelujah pusi nangto batai thom. Hallelujah. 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 Richard F. Senang. Pi apot ma alangli ke itum ahemphu. Lapen itum ajakong. Pi apot ma alangli kethe-ang alongsi ekong longji. Osomar aphan ta arni ingtang nangji tha. Energy kelongji aphan. Kong-er atum ha di. Arni ingtang ring. Itang atum pute ta science puri he seta nangtum aso ko ta arni ingtang ring do. Pi apotsi kangtang ringlo. Energy kelongji aphan. Arni pen jakong kelongji aphan. Pini choholo itum solar pu ke-en. Arni pensi ajakong ensi itum kethe-ang nangkepi. Di, solar ke tarkok. Bonta solar along pen komatlo ketur ke arnisi ketur. Lasi Hemphu si itum akethe-ang. Pusinang, Hemphu si netum akethe-ang. Ako non personally, Hemphu si ne kethe-ang pusinang. Hemphu si ne akethe-ang. Tangte nangli methang chimatha tha. Nangli kereng ko namsi kereng. Arnam pen kalite nangli jok longle, Arnam pen kalite nangli reng longle, laso chimatha pame nangji. Pini itum Calvary amondoli ta kachimatha nangji helo. Kethur chot kali, kethur atur nangji. Komat pensi labangso ajakong en nangpo. Arnam pensi en nangji. Pi apot ma Arnam si jakong. Arni pensi jakong ensi labangso solar ame ke iphan kapathe-ang kipi. Thik lason athaksi, ilitum Arnam ke itum ajakong lo. Apotsi itum Arnam akethe-ang, ilitum ensi, ilitum si anut kaprek atum along kapathe-angji aphan akam kaiketa klem nangji. Pini ake-ongpi Christian atum ke kangting, kangting si kangting kipi. Chematha sinang, kangting, kangting si pi. Lasi neliphan bang pulo, nangtum deithor ke kam the ko pusi pu, pi pulo pu. Heno uku deithor sor ke, pilo ke heno ke pu. Ekdom drug kecho pen kithi, e bap kepi pen kiphi, e maya kachinghoi pen chepathi, lahai alam si itum along vanglo. Anong junodak. Tumi ta ninut ke tumas asarpimar mai thanlo, anong junodak pusi. Pini jongsi Kalvari amondoli jongsi itum ta kangting si, kangting along kipi pulote nong junodak po. Bonta, pini nangli pen neli jongsi Arnam si ne ajakong lo pulote, nangli Arnam kethe-ang ajakong kelong abang lo. Amen. Labangso kethe-ang nanglong nangturlo, labangso kethe-ang ke itum luji asonsi anu kaprek along turpo. Hako ahut ta risomar korjang atum chingki ahut, luji achet si en. Arni anat pen patur si halaso asopi along kapatur dam. Halaso asopi chim, oh, ne boyfriend nangkehanglo pusi kachinisi hong nangbarji. Kethe-ang patur dam. Ansi latum chetong. Keklem dolo asonta, luji pen. Ongsar chini lang bolang ke. Neli ke ma bang keklem theklong apotsi, nirpo atum keklem theklong apotsi nangthanlo. Neli methang keklem thekthe apot klem unde, bonta nijirpo atum keklem alam si itum longlo. Lapen hadak patur dam, patur dam pu batai thom. Luji achet pensi. Ansi latum chetongpo. Arnam itum along kethe-ang nangpilo. Labangso kethe-ang ke ne kachinghon abang ne korte aphan patur dam nangpo. Ma ne korte ke? Solangdo arat. Kethe-ang kedode atum along, kangtingkuk atum along pathang nangji atum. Lasi Jisu Khristo ke itum aphan pudetlo, nangtum henlo pirthe kethe-ang lo. Isi a-John angdengpi 4, oh, sorry. Mo isi a-John 1:5 poritha. Arnam si kethe-ang lo. Nelitum alangli sopo pen karjulongtang lapen non nanglitum aphan nangkethan alam lahelo. Arnam ke kethe-ang lapen alanglilong akangting asap ta ave. Arnam ke kethe-ang pusinang. Arnam ke kethe-ang. Alanglilong asap ta kangting ave. Alanglilong kangting asap ta ave. Cholo nangli pen neli kangting kedolang. Cholo itum asimini along itum ven pamemedelang. Jongsi itum asimini ter-ang lo pulote checharche. Neli ta itum aphan thanlo ke di. Lem asimini ingthithedet si kethor ke lake atur ave. Neli pei alangli kereng tik ahut lem an cham-et, simini an ingthi-etpo, arni along tepo, mo ajo ke keipo. Neli pei ke. Lasi neli pulo pei ingthireret ma vakdakpo pu, ingthithedet teretpo, checharredetpo pu, bihek ako karjudun hadi, nening dolang nonta. Oh, Khristo abang kekroi atum. Itum asimini chingthini. Kali pute itum atur pithekthe. Itum aning aketer pen ke itum kethe-ang pithekthe. Itum amahang kangtingsang pen, itum kukturuk duk pen, kachinghon kave pen, kasedeng pen, kachelang un-e pen, kachorsa pen, kachebohong pen, kadokave pen ke itum kethe-ang patur un-e, pi apot lake simini kangthithe ason pen isi avelo. Pini ake-ongpi Christian atum pini Christian aphan chechinine. Christian ke Christian aphan chechinine, pi apotlo? Asimini chingthithedet. Kethe-ang asomar pulote hadak kebin athai ave, pi apot Arnam ke kethe-ang lo. Lapen Arnam ke nangphan kapathe-angji aphansi, nangli pen kapathe-angji aphansi, nangliphan, ilitum aphan phatanglo. Amen? Amen. Pini nangli pen neli si pathe-ang nangji. Pi apot Arnam kethe-ang ke nangli pensi keturji. Nangli simini chingthi pame nangji. Nangli ning klar-et nangji. Nangli ning mesen nangji. Lapulo tangte Arnam akethe-ang nangli along nangtursi lapen anu kaprek along aphanta turpo. Itum langdam nang Paul atum alam, Moses atum alam. Ho kecheng ahut Moses atum alam langdam sinang. Abraham alam langdam sinang. Isak alam alongsi nang, Jakob alam alongsi nang. Arnam akekroi atum alam alongsi nang. Montri atum alam alongsi nang. Pitor, Paul atum alam alongsi nang. Stephan alam alongsi nang. Lahei langdamlote, itum theklongpo. Halatum ke asi mini chingthitang atumlo. Amen. Itum Richard si nang, Arnam aphan roi si nang. Pi apot halatum achethe langdamlote, alangtum asi mini chingthi-et apotsi, alanglitum pen turlo. Pitor arnisivet lam kethan pen apot, bang 3000 atum ta baptisma enlo. Pi apotlo, Pitor alangli chingthi pamesi, Arnam kethe-ang alangli along dosi, monit atum prekjak theklonglo. Amen. Pini nangli pen neliphan ta Arnam kangvai le halo. Itum aning asi mini chingthi-et nangji. Itum karjong achethe chingthi pame nangji. Chingthi pamelote itum kethe-ang pithekji. Kethe-ang pote, kethe-ang along ajat pite vang. Vangpo dak. Aning arong chipipo. Kangting ajo kedam akam an ke kangting. Apotsi amek chicharche apotsi. Hem arlo doklip. Egypt asor hem along doklip. Israel aso atum ke aning arong bohong kecho kejun aning arong chipi. Dak kechiprek lahenlo. Egypt aso aphan pangtingkup. Israel atum apathe-ang dang. Pini nangli pen neli Egypt asor ma? Mate Arnam kangvai tang akhei ma? Jongsi nangli pen neli jongsi Egypt asor bomlang pulote, itum Christian achethe ke lake kangting angbongsi dobomlang. Lasi, ilitum, itum aphan Arnam si kethe-ang nangkepiji aphan ichak tanglo. Komat aphansi itum labangso kethe-ang kepiji ma? Labangso kethe-ang kepiji alam ta chethan nang chom lonang. Dopik, bonta Bible apot Lun 112 along pu am sinang, elang am sinang. O, pen kene Lun 97 angdengso 11. Prap jingjing pen jongsi porhilote tangda prangpo. Mat aphansi kethe-ang pi ma? Mane mat aphansi, komat asi mini chingthi masi pi ma? Longlo ma? 12 4. 112:4. 97:11. Longlo ma? 12. Angdengso 4. Thikpet amonit aphan kangting ajo seta lapen kangjinso kanghon lapen dhoromi atum aphan ato the-angji. The-angji. Komat aphanlo? Kechok peme atum aphan. Dei? Kechok peme atum aphan. 97:11. Dhoromi atum aputhak kethe-ang turlo. Lapen kachingkime aphan pachehok longlo. Amen. Amen. Nangli pen neli asi mini chingthithe te, itum aphan nangpaturte dei. Nangli dhoromi aphansi paturji pu ke. Pathe-ang ke. Nangli pen neli jongsi kethe, dhoromi kalidet pulote dhoromi pu ke ekdom kangthir ape ri chepangthirji aphan kali. Itum aning arlo kachepangthir aphan. Itum akekroi kethe aphan. Akeme keklem atum aphan. Lasi dhoromi pulo. Dei. Arnam hukum kekroi atum aphan. Latum aphansi kethe-ang ta piji. Ako adunthu abangke Sarlamthe 4:18 along lang manang. Laso abangke neli apor enchotpo. Mat aphansi piji ma kethe-ang? Nangliphan nangpiji ning hang, nanghang nangphalo, bonta nangliphan pi ma pipe ma, habangso kechak ke komat atum aphansi kechaklo kethe-ang pi pu. Cholo ma? Sarlamthe 4:18. Isaiah 58 langtha pastor akirap. Dhoromi kedam atovar ke arni kevang ason kethe-ang, the-ang dangde tik nangklarbom. Nangklarbompo. Oh, nangklarbompo. Okay, that is the promise. Kechak alam, Arnam kechak alam. Latum aphansi kipi. Kekroi atum aphansi kipi. Dhoromi atum aphansi kipi. Lasi latum abangke hodai ta The-angdang, the-ang ponbom, the-ang ponbom, the-ang ponbompo. Ingting avelo. Daily ta the-ang ponbom, the-ang ponbom dambompo. Isaiah 58 angdengso 8. Isaiah 60 puritha, secretary, ingting koi. Adap arni kevang asonsi, nangtum aphuthak ne ning kehang ato the-angpo. Lapen nangreng name medaphrangpo. Medaphrangpo. Nangtum aphan kepajokthisi ne kaike nangtum along doverji. Ahutin ta nangphan medak netur pen neraipo. Neraipo. Amen. Lapen 61. Nang ningduk arni jutkokpo. Ne Hemphu si nang kathe-ang manpo. Chiklo arni apar adin kedo. Hallelujah. Amen. La nangpipo mane, lason masi pi. Ne, masi pi pu alam karju mati. Nangli Jisu aphan baptisma po sopo karjong thir amen pen enchui chot kechokche lang. Kachingthi alam dolang. Ladak kadi de the-ang longle. Dei. Anke kejutsi along lam sinang. Isi John angdengpi 8, angdengso 12. Isi John along langno inut ke, 2, 10. Nong lama? 2 ke angdengso 10. Akorte aphan kachinghon abang ke kathe-ang angbongsi do. Amen. Lapen lasi alanglilong ke komatne aphan pap kapaklem-i amar ave. Ave, amen. Nangli asi kethe-ang asomar lo pulote nangli anu kaprek abang ke kapap kapaklemji aphan toitelo. Pini itum toite mati di. Lapusi nangpu le ko nangphan ke. Nangli thiak abang ke. Ko nang lason son pute ko nephan nangbok thap ret. Chibong um tu pu. Pap klempo. Kachimoso alam. Ave, dak ave, kachimoso alam ave. 8, 12, John, Gospel John. Birta Kimi 8, 12. Jisu Pharisi atum aphan puthulo, ne helo pirthe kathe-ang. Nelong nangkedunkri abang ke chethe kathe-ang longji. Lapen alangli kangting angbong jonghe seta damdunji. Amen. Reserve senang. Because why? God has chosen people mal pulote nanglitum aphan Arnam kathe-ang angbong nangphatanglo. Lasi Jisu Khristo ke pirthe kathe-ang lo. Lapen alangli akathe-ang ke nangli alongsi kapaturji aphansi vanglo. Nangli along pen anu kaprek atum along ka-reflect atur kipiji aphansi nangphan ingvaitanglo. Laso alamsi itum dak itum longlo. Lapen kachelangselet ke lake simiri kangthithe pulo. Dei. Ning isi ave, non itum mondoli keja atum, nimarli keja atum, youth keja atum, aning isi avedet pulote mathanon. Itum asimini chingthithedetlo. Laso asimini kachingthithe pen apot itum kathe-ang patur. Inghun dotik ke the-ang un-e. Inghun damse nangji. Itum aning alo anghun, pap anghun, la binchek, Arnam kathe-ang pen binchek, lapen Jisu Khristo kathe-ang pen binchek. Amatsi itum along labangso kathe-ang iturtedetsi, ilitum ta kam keme pen anu kaprek atum aphan klempi thekthedet, dampi thekthedet, than thekthedet, ningje thekthedet, dunpi thekthedet, kanpi thekthedet, chardeppi thekthedet. Kathe-ang kave. Neli pulo pen. Halaso arloso alek ajo angbongsi kangtingkuk, memen ingtingkuk, light pipedet. Memen ingtingkuk pen apot achethok amek dolo, sera lek pondet. Kangting along keklem akam Soitan ke asonsi klem. Lapusi kachinghon korte lapen jir atum, ilitum la kathe-ang asomar apotsi, kathe-ang angbong keklem nangji akam an itum klem nangji. Lapen itum kopisi klem nangpo kathe-ang angbong? Keklem nangji akam ke, hini Aphurkimo angdengpi 5 angdengso 13, 14 along pulo, nangtum ingduknon, archonon pusi pu. Porhi-edet chokpo, apor dam-oji apotsi, mo nangtum chelangponnon. Kangduk karcho akam. Worshipping the Lord. Hemphu aphan itum ro nangji. Kathe-ang angbong si itum ro nangji. Kangting angbong pen kali. Neli pupe ajo ke Kardom Longle pu kali pu dam kali. Itum aning arlo kathe-ang. Itum akereng tik ahut. Itum achethe kedo tik ahut. Arnam aphan ro archo nangji. Lasi mo neli aphrang pulo, Lun 150 angdengso 6 along kepu ke achethe kedo amar an. Itum achethe kedo ahut an. Kathe-ang asomar atum ke, keklem nangji akam ke, kangdu karcho akam lo. Worshipping the Lord. Arnam aphan nong kapathe. Alangliphan kangdu kardom akam lo. Kathe-ang ahut si itum Arnam akam ta klem nangji. Kangting ahut kali. Kathe-ang ahut si kam klem nangji. Pirthe kathe-angdang ahut si itum kam klem nangji. Karjong achethe kathe-angdang ahut nangli keklem un kam klem nangji. John angdengpi 9 angdengso 4 along itum hala than pamelo. Kam keklem nangji akam. Lapen Roma angdengpi 13:12 along itum pulo kachedan nangji ta. Kathe-ang angbong si chedan nangji. Pulote kangting ke nangli mat aphansi ke-ap unpo. Komat aphansi nangli target unpo. Nangli hutur ke kangting along si do. Bonta nangli along jongsi Arnam kethe-ang a-torchlight ave tangte, halabangso me theklongledetji. Kangting angbong tame, nangli nahok apirthe along do tame, nangli akesung tame, bang nangkelang un-e, nangkepinrem tame, ajat le nangphan nangklem tame, bonta nangli along jongsi Arnam kethe-ang dotang lo tangte, alangli ke itum akejok lo. Amen. Amen. Richard M. Sinang. We are. Vangon korte lapen ingjir atum, itum kethe-ang angbong keklem nangji akam. Kethe-ang angbong keheno klem un-e. Klem un-e. Monit apran enji seta ajo si ke-en. Pathik si ke-en. Atok ano si kepon. Non hejong lang Shillong along. Penanso chi-en mirak lo, ladak honeymoon kevang lo. Apenang pathik ang lo, apiso ke nani. Aphi nep long-et lo. Latum kethe-ang angbong si klem pu he? Kali. Kapatujoi pensi keklem. Apenang pathi lo lo. Shillong along. Apenang na kithi tang longlok lo, apiso theklongledetlo. Apiso abang ha UP damjui. Lahai ke ajo keklem akam. Soitan keklem akam kali. Non helang pining chiklo jon ta belang. Itum kethe-ang angbong si itum kengkam ta chijor nangji. Kethe-ang ahut. Kethe-ang kedo pensi kengkam chijor nangji. Kethe-ang ahut itum kepilo, kepi nangji. Akam ta klem nangji. Dan ke non pipelo mo pipo pu kali. Non kedo si pini. Non kethe-ang ahut si pi nangji. Kangting ahut kali. Mo mo pu ke chelong plang apot pu Karbi atum asar lamthe do. Non si itum pi nangji. Isi Thessalonica 4, angdengso 5:6 along pulo, inghongding nangji. Itum kethe-ang angbong inghongding nangji. Itum keklem nangji, kaike ta Jisu Khristo aphan kevangji aphan inghongding nangji. Lata kethe-ang angbong kalite itum, ilitum inghong thekthe. Lasi, pini ilitum kachini damvek nangji alam ke. Lahai heno. Lapen, ilitum kangtingkuk akarjong a-ot, itum theklonglo. Isaiah angdengpi 92 along, itum mo porhilo. Dei, kangting atum the-ang-e. Hotur atum kangtingkuk. Dei, kangting. Karjong kangting. Karjong a-ot akangting ke. Methang akarjong aning kachingthithe, kachipameme, kachiruire. Neke chuneng ke ne lasonsi klem, ne klemkle si non ke la ansi laso akam si ne klemji. Dei, itum theklong. Non itum theklonglo, todap neli vanglo, chowkidar dak pan-et. Lang mesen dei. Chowkidar si kepan pu, nephan nangthan dak pan-et. Ingramso adim pan-et. Nonsi chowkidar matha kute te ne pan-et lang ho pulote mesen alam. Dei. Changing. Kachelar. Asimini kachingthi. Kuktur kudai pen kali. Ning keme pensi itum klem nangji. Lake kethe-ang asomar atum lo. Lapusi, ilitum kekroi atum an, kethe-ang asomar atum an keripji alam along neli kipuji ke lahenlo. Itum a-ot adur chelarsi kethe-ang angbong kengkam chejor nangji. Itum chethare thurnon thurnon pu chot chokche. Lake itum akam si paklang nangji. Alam chethare kali, akam pensi paklang nangji, anke chechinilo, chechini nangpo. Keja atum chinipo, nanglitum keja atum chinipo, itum chechini seroipo, labangso amonit ke aning arlo, aketer, sang, amihi an chingthi bomlo, lapen la kethe-ang patur pon bomlo pu nangchinipo. Kali pote chu arleng thakthak pu Karbi atum pa-er do. Lam jumele pa-er kali, bonta lam juno pensi kipu do. Chu arleng thakthak. He, kachelarle non ta. Dei. Iphoi teng monit ta. Labangso abang ke avedet nangpo. Lapusi kekroi atum, itum akengkam, itum ot adur, itum chelar nangpo. Ilitum chethe kimi pensi itum do nangpo. Kethe-ang asomar atum kedo nangji a-ot mo pen pulo. Arnam alam pen itum la porhidet sinang, Roman angdengpi 6:4 along. Ari dingklu tahai. Seta la kejut apor ahut labangso alam pen ining chepathe-am sinang. Nong nama? 4. Roman angdengpi 6:4. Lahelo po adak atur ajakong pen Khristo aphan kithi angbong pen perengthu asonthotsi ilitum ta e-ot kimi pen kedo thekji aphansi ilitum baptism pen ajok ilitum aphan alanglilong pipdundet tanglo, lapen ilitum alanglilong thidunlot tanglo. Amen. Amen. Hau, Arnam manghume, asimini nangkangthi. Itum aning arlo keter rak simini. Pen pulo neli pei keter ta simi keter nangdok de. Lapusi sabun pen thi-etpo arni te sarpo, anke mo jangthu ta thaithupo anke the-ang dang. Itum chihiruk nangji. Atengki de hiruk nangji. Kali pulote amamor chu si vakloji. Labangso karjong kedo adim along, akethe-ang kedo adim along, keturji adim along, ingting sang pote, laso adim pen anu kaprek aphan tur dam thekthe. Laso apotsi itum achethe kimi pensi itum do nangji. Hini, kekroi pensi do nangji. 2 Akorinth angdengpi 5 angdengso 7 along pulo. Long ma mane prap jingjing pen nangpori dun bom tha. 7. 2 Akorinth 5:7. Galatia 5:16 along ta lang tha. Laso Bible angteng porhidet pen itum neli kepajutji aphansi mathalo. Dak son 78 an do. Itum kachingthi nangji. 7. Galatia 5:16 ta lang tha. Pima nelitum kekroi pensi kengkam chejorlo. Ketheklonglok pen kali. Amen. Amen. Nangli Jisu aphan theklong ma? Theklongle na. Bonta Jisu Khristo ke ne kepajok abang pu kekroi. Laso kekroi henlo kengkam kachejor kekroi lo. Kekroi ke lahenlo. Theklongle seta duk. Kekroi kopilo pulote, kekroi ke ketheklongle amar ta duk. Lapen kelongle amar ta ne longlo. Labangso kekroi. De, laso aphansi pudam. Lasi kekroi pensi itum kengkam chejor nangji. Kekroi avedet pulote chingthi nangji. Lapen laso kekroi pensi itum dam nangji. Kethom, Galatia 5:16. Karjong a-ot pensi itum dam nangji. 5:16. Neli kipudam alam lahelo. Nanglitum karjong nangkeja ateng kengkam chejor non. Pok aning kehang kachepaplengji aphan klemri. Amen. Amen. Lasi Jisu Khristo pulo ne nangtum along karjong nangthir nangtoipo. Lapen nangtum kopisi ningje nangji, kosonsi dam nangji ma, klem nangji ma, nangthanpetpo. De. Karjong pen kengkam chejor nangji. Karjong pen kali pulote itum kengkam chejor nangji. Jakong ta avedetji. Pi apot ma alangli si kipulo. Nangtum ajakong nangpiji. Alangli nangthanji. Alangli ke ne lam nangtum aphan thanji. Ne jakong alam nangthanji. Ne kithi apot nangthanji, kethur apot nangthanji. Sining dam apot ta nangthanji. Kevangthuji aphan nangthanji. Karjong pensi kengkam chijor lote, ilitum kethe-ang anu kaprek along ta turpo. And that we needed. La ke itum akenanglo. Ephesus 4:1. Mane pori tha Ephesus 4:1, mane pori tha Ephesus 5:2, Ephesus 5:15, lapen 1 a-John 1:7. 4:1, pori tha. 4:1. Lasi Hemphu aphan keklempi apot patek kejang nang abang neli nanglitum aphan choningrilo. Arnam nanglitum aphan nangkepha ahut, nanglitum aphan kepadotoi asonhot le nanglitum dothaknon. Othipnon, dothipnon. Cheterek voi kali, kekroi cheterek voi kali. Pini poisa aphansi kekroi penap ke, ha la, kene Arnam Jisu aphansi kekroi asong kali. Ne kepejok abanglo, laphansi ne chikilo. Kekroithip, ke-otthip aphansi pura. 5:2. 5:15. Hala pori der batai ni de. 5:2 pori non, 5:15 ta pori der. Khristo ilitum aphan inghonlo. Lapen kenem phrujin lapen Arnam aning ketok athok ason cheplangsi ilitum apharman amethang apran chipidetlo. Lasonthot le nanglitum ta klem aling seta kanghon. Kanghon. Kengkam chejor. Kanghon pen le kengkam chejor non. 15. Kanghon pen le kengkam chejor non. 15. Lasi nanglitum kopusonsi kengkam chejor pen dothakloma, lale chelang pamenon. Kilu atum ason kali, bonta kiri atum ason le dothaknon. Amen. Itum nangkepere pini ke, di. Jumepik di. Kethe-ang osomar nangkepere, jumepik. Itum Khristo ason kedo kethakji aphan. Di, itum kachinghonji aphan jeng athan. Cholo chelang un-e lang nang. Pi apot chelang un-edetlo lapen. Non sar bemar atum ta, lapen ke chelang tungte oi. Pi apot chelang tungtelo oi. Pi apot chelang tungte ko. Doma ave atum angbong ason. Lake kanghon kave pulo. Simini keterlo, dak dolang, keter dolang. Badu aphan ta nangli chelangle pu puri, badu aphan ta ne langselet puri, kethe-ang osomar atum ke kanghon pensi kengkam chejor nangji. Ke lapen, kethe-ang osomar atum ke kachere pensi dam nangji. Cherepik nangji. Hilik do, jangthot thai, inglit o. Neli tovar along sarpi akeng sodet pulo, nang-otdun ti ho, nang-ot-e. Pi pulo, ne damthek. Mo jingkoi dup te nesi kesungpo. Ahok pen ason do itum, keja atum alam arjuje. Di. Keja atum angbong ta, keja atum angbong alam charjuje. Ason dolo. Chere nangji, lahai pen ta chere nangji. Lapen, 1 a-John 2:6 pori dana. 2:6. Anke. Arnam pen chelangpetlo pu kechepu abang aling ke Jisu Khristo kedo kethak asonthotsi kengkam chejor ra dothak nangji. Lapen labangso pen ajoksi ili Arnam pen chelangpetlo pu chini pame thekji. Itum kadokave thurpetlo nang lapen labangso assistant pastor kaningje ahut itum aphi phi pudun nang. Pini athepi ke lahenlo. Arnam pen. Arnam pen. Chelangpetlo pu. Chelangpetlo pu. Kachepu abang aling. Kachepu abang aling. Ke. Ke. Jisu Khristo kedo. Jisu Khristo kedo. Kethak. Kethak. Asonthotsi. Asonthotsi. Kengkam chejor ra. Kengkam chejor ra. Dothak nangji. Dothak nangji. Lapen. Lapen. Labangso pen. Labangso pen. Ajoksi. Ajoksi. Ili Arnam pen. Ili Arnam pen. Chelangpetlo pu. Chelangpetlo pu. Chini pame. Chini. Thekji. Thekji. Amen. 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 Itum pini athepi thura turnon pu athepi ke-en dam pen nangli tur theklo ma? Nangli turlo ma? Is something wrong? Itum along kopine keter dolang ma? Asimini keter dolang ma? Jongsi dolang pulote kachingthiji apor. Lapusi itum mek silok sinang. Lapen mini si itum matham sinang labangso alam aputhak. Jisu aso ason thakthak pensi kengkam chijor nangji. Arnam aphan nangkekroi abang ma pulotangte, nangli jongsi Arnam kethe-ang pu chinilo lapen nangli Arnam kethe-ang angbongsi kedo abang pulotangte, lapen Jisu Khristo ke pirthe kethe-anglo, lapen nang Jisu Khristo abang kekroi abanglo pulotangte, halabangso ason thakthak, alangli ason thakthak, nangli kengkam chijorlo ma? Nangli ning arlo karjong akathe-ang pen nangli kengkam chijorsi anut kaprek atum along ta kathe-ang pilo ma? Pini la John 1, angdengso 2, angdengpi 2, angdengso 6 along itum abang kethan ason thakthak, Arnam ason thakthaksi itum kengkam chijor nangji. Jisu Khristo ason thakthaksi itum kengkam chijor nangji, klem nangji. Jongsi Arnam kethe-ang pulotangte, jongsi Jisu Khristo kethe-ang pulotangte, nangliphan kapathe-angji aphan nang ingvai tanglo, lapen nangli pen ajoksi anut kaprek atum along Arnam kethe-ang, Jisu Khristo kethe-ang keturji aphan nangli ning arlo aketer asimini an chingthisi nangli pen anut kaprek atum kapatur plotji aphan nangli chesik tanglo ma? Jongsi chesik selang pulote, pini nangliphan apor kemelo. Nangli chesiknon. Nangli pen Arnam akam klemji thetan aning hanglo. Itum mondoli aphan Arnam kethetan akam keklemji aphan alangli ning hanglo, lapusi nangliphan ingvailo tangte, nangli Arnam ason thakthak, a-ot ason thakthak, Jisu Khristo a-ot ason thakthak le kengkam chijornon. Arnam aphan itum angdisi ardom sinang, lapen itum Arnam anong pather arap sinang, lapen pulonang, nang ke kethe-anglo Arnam. Nang ke ne kethe-anglo, pi apot ma nang ke ne akejoklo, nang ke kethe-angsi ne akeso medetlo, nang kethe-angsi ne along kedo-an, akeheno anta pathe-ang dangsi akangting avelo pu itum Arnam pavedetnon pura itum Arnam aphan chohang sinang. Angdisi Arnam aphan ase kethe pen hangra itum ardom arap sinang. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Netum aning arlo asimini keter. Netum aning arlo keter sang pen apotsi nang kethe-ang ketur un-edetlo anut kaprek atum along. Ne akedang me chokche, ne kamatha kachokche, ne akasedeng, ne kachingkino, ne ingthing kachepathe, ne kachepalu akarjong pen apotsi nephan pangtinglo. Labangso kangting sang pen apotsi nang pen ne pen kapaturji atur tur un-edetlo anut kaprek atum along. Labangso anghun nithon binlo. Nang lapen ne angbong inghun dokoklo. Labangso anghun tereknon Hemphu. Labangso anghun ke-ik tereknon itum along pen. Lapen itum aning arlo nang ketur kethe-ang anut kaprek atum along kapathe-ang thujoiji aphan hirme pitha. Hallelujah.